Mimi naitwa Festo Cosmas Mbungu. Ninatokea ndani ya kanisa la Matogoro. Niko na pota tuwajembe kutoka Kikwetenge. Edutamaela manyadade, edutamaela manyamabo, edutamaela kumanyagwa kaka, edutamaela kumanyagwa dada, edutamaela manyambuja, edutamaela kumanyagwa dada. Lisobalenge ngatuikube, lisobalenge ngatuikube. Akabia ukolele nunga kuba, akabibi na molele nunga kuba, akabia mbuja lele nunga kuba, mjomba etibani bunde malongu batutenda kupita, akabi mjomba lele nunga kuba, akabi shangaze lele nunga kuba, akabia ukolele nunga kuba, etibani bunde malongu batutenda kupita. Jobwaga Yeso, Jobwaga Yesu mwe, Jobwaga Yeso bunde mangapino, Jobwaga Yeso mwe, Jobwaga Yesu mwe, Jobwaga Yeso bunde mangapino. Etitubwa zambi mwe, etitubwa zambi mwe, etitubwa zambi mwe pamba tutenda kupita. Etitubwa zambi mwe, etitubwa zambi mwe, etitubwa zambi no pani bunde makupita. Enzenda kulibango atati umanyaje, enzenda kukujiba atati umanyaje, enzenda kuwabe atati umanyaje, enzenda kulibango atati umanyaje, enzenda kukujiba atati umanyaje, enzenda kuwabe atati umanyaje, enzenda kuganga atati umanyaje, enzenda kuwanaza atati umanyaje, enzenda kulibango amabu umanyaje, enzenda kukujiba arati umanyaje, enzenda kulibango amabu umanyaje. Toka mwaka juzi na nabinga kumanya, ebapaga bando Yesu yuoko bando. Toka mwaka juzi na nabinga kumanya, ebapaga bando Yesu yuoko bando. Nani manyige, nandi ngunduye, nani manyige Yesu juponya bando. Nandi manyige, nandi ngunduye, nandi manyige Yesu juponya bando. Mwengo wikaje, mwenga ika, mwengo wikaje Yesu juponya bando. Mwenga ikaje, nono ika, mwengo ikaje Yesu juponya bando. Jibila kumbinguni jibila, jibila kumbinguni bao kwike, jibila kumbinguni jibila, jibila kumbinguni bao kwike, jibirabo kumbinguni jibirabo mwe, jibirabo kumbinguni bae kazambe, jibimoto longuba kubimoto mwe, kubimoto kumbinguni bae kazambe. Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo Yesu, zambi inaua. Tutubu zambi, tuache zambi, tuache anasa, tuache pombe, tuache ulevi. Siku moja tutajutia, maana Biblia inasema watu wafanyao mambo kama hayo sehemu yao ni kwenye ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Joeni sasa mtubu zambi zenu mpate kuokolewa, maana ulevi, zambi, fitina, hizo bangi mnazovuta, huo uchawi mnaofanya, hizo ndunguli mnazotikisa, huo ulevi mnaofanya, siku moja mtajutia. Joeni basi mpate kutubu dhambi. Maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Ufunuo, inasema kwamba hivi, bali waoga wote, wachawi, wazinzi, waongo, waabuduo sanamu na waganga na wote wafanya mambo kama hayo, sehemu yao ni kwenye ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Kwa hiyo njoeni sasa mtubu dhambi zetu mpate kuokolewa, maana mtu asiyetubu dhambi sehemu yake ni katika ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Hii ndiyo ni mauti ya pili. Wafuateni wachungaji mahali waliko, mkapate kutubu dhambi zenu, mkaongozwa sala ya toba. Maana leo injili imewashawafikia umo majumbani mwenu, injili imewafikia umo vilabuni vyenu, injili vimewafikia. Mpate sasa kutubu dhambi, maana hakuna siku ile atakayesema sikusikia. Maana simu yako ya mkononi itakuhukumu, maana redio yako itakuhukumu, maana sabufa yako itakuhukumu, maana siku ile ya mwisho ni ya kutisha. Njoo sasa utubu dhambi zako, maana hakika mimi ninawahakikishieni
Njoo sasa utubu dhambi. Amen. Enze ndakulibango atati umanyaje, enze ndakukujiba atati umanyaje, enze ndakuwabe atati umanyaje, enze ndakulibango atati umanyaje, enze ndakukujiba atati umanyaje, enze ndakuwabe atati umanyaje, enze ndakuganga atati umanyaje, enze ndakuwanaza atati umanyaje, enze ndakulibango amabu umanyaje, enze ndakukujiba atati umanyaje, enze ndakulibango amabu umanyaje. Abibantu bange afelingama, abibantu bange afelingama, papomo bando kuokoka, papomo bando kuokoka, babinga kumanya togo misigo, babinga kumanya batogo zambe, babinga kumanya togo misigo, babinga kumanya togo zambe. Kumvomo nza kuokoka kusurugula na kuzambia bwaka, ndeke akaoko kajisalimishaje. Paul Tasi wa Jembe hapa naongea. Pamoja na Festo, pamoja.